Kad su vile na zborištu bile, u Gorice kod svoje vodice, u ponoći pod punim mjesecom, ubita ih ptica nevitica. Jel vas koja kad u crkvi bila? Sve su vile jedno govorile. Malena je i najveća crkva, kube nisko, a zidovi tjesni, u crkvu se ne ulazi s krili, a bez krila na muci je bila. Naš je oltar širi od širina, naši krsti viši od visina. Ne daš čuti, ne da se vidjeti naše bdjenje i naše jutro. Al govori bila Andosila: čuj i mene, ptico nevidico, najmlađa sam, najzad imam glasa. Kad zaslave zvona u nedjelju, ja se mlada kradem od sestara, svrgnem krila kada nisam bila, već djevojče, ubogo siroče. Pak dopratim protopog nedjeljka od njegova dvora do Mramora. Do Mramora, praga crkvenoga, otud slušam lotovo pojanje, svete riječi kojim rane liječi. Kad dokona hrišćansku liturgu, izilazi protopog nedjeljko, pak njegova zamiriše duša. Ja starinu u ruku cijelivam, on desnicom mene blagosilja, a na meni nova krila rastu. Kad doletim u kolo Vilinsko, sve me druge i grle i ljube, Andosila, ala si nam mila, gdje si bila, te si tako mila, a mirišeš kada rajem dišeš.